Sikokno sikok hwnwi saya hwnkhe, a saya bo sikok. Haja haya sala. Thik da? Sikok khogwi tongma nugwi nwng bono sikok hwnwi se saya khe nwng sikok mle. Ar a sikokni manwino kom puisa bai narwgwi chanai bo tei sikok kotor. Haya da? Aboni bagwi chwng tabuk India ni je raida kerong raida swijakni mutabek no chwng gonotontro ni bisingtwi silai yakarwi gonotontro ni bisingtwi chini manthai chwng nanai. Aboni bagwi thansa, o thansa, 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 thansa hwmangno chwrai chikon san simi thansa, thansa hinwi phailaimani. Phiyaba discipline gwnang, saching ani purbo boktarok sai thangkha. Oro chwng tamo khalai maya tong? Wansugwi naikha khe Tripura o itihas kwbangma tongo. Chini puila silai lomnani swkang silai kwrwi. Abo kubui kokno saka khe bakhe tamo haikhe saka sala laiwi hinwi nai. Thapra rwi silai segwi nawi koknai poito tongo chini borok kwrwi da? Ha? Kubui kok wngla na? Tamo chwng thapra rwi silai sekna nangliya chwng. Oswk borok kwbangma lama gana o bachai chirikhokha hwnkhe, a chirikhokmani khwnawi baksa kwlwi thwiglak da? Tamo wngkha hinwi uanawi thwiya mwnai hai de bana? Hingke chwng tabuk jotono baksa khorang tisawi chirikhoklai sinai dophani bisingtwi o Tipra hani borok dophano yok sama rwnani bagwi chwng chiriklai sinai hai se. Sabo phiyogwi manai? Jara training najak, training twi Pratap jara command khai phainai, borok simi si phiyok manai. O BA MA poriwi degree nawi, ha, dophano yok sama rwnani simi chirikhoknai rok borok simi phiyok maya. Borok simi maya hai se. Kosto manai sabo, o pahar oncholo no bisi ba kosto mano. Police bai bo bujago, bolongni borok bai bo bujago, kebo hwno omo moni dol, kebo hwno mohai dol, kwbangma kosto oro tekto manjak tongo. Tini o jaga kwrwng saka achuk laikha. Omo wngkha chwng jotto tiyaimani bisingtwi. O thansa, o thansa, omo tai thwiglak, bahai khe thwiya, chwng wngkha bukijak. Norok chwngno bwswk kosto khe mai charkha, kaisa kaisa mai kutung horwi bolongo rwkai charmani kwpalni bwkhanai poito kokjak tongo hai se kwrwiya tongo. Abo pogla, bui pok phano o sobai kwthwng bo pogla. Muitu mano. Romwi chopjakha, bujakha, tokjakha. Abono bastobayon khainani bagwino, abono jaga phwnangnani bagwino chini okrarok achugwi koklam salaimani bisingtwi kisa swkhe da mwthangwi mano ba kisa khe da phiyogwi mano hwnwi nai kisisa maichu manwi phaikha. A maichuno jotono baksa rwnani bagwino tini o jaga kaisa panda khaijago. Hingke aboni bagwi chwng tabuk swrai swrai kwbangmano naikha hai se, tabuk kaisa omono naina nangnai chwng chini leader, chini leader rokno leader hinwi chwng uansugwi ma choli lai sinai hai se, hai ang khe tei lama kwrwi. Karon bor bukiya bwle, o chwng haino leader chongwi rwmani kwbangmano chongkha bwle. Siniya, chwrai bwsa hai, sanani thangkhe, chwrai phuru tamo wng, bazaro thangkha khe buphani yak romwi thango hai da, buphani naile kamchwlwi buduk romwi thango hai se. Jokhon torwi thangkha khe tamo wng a chwrai, torwi thangkha khe sikla sogwi thangkha khe khogwi chanani, khogwi nwngnani bagwi, tomung sitra tongnani bagwi tei buphano siniya aphuru. Thik da thik ya naila? Buphano si sini, buphano si bui buthar bai hai se. Omo hai leader kwbangma tongo Tipra hao. Omo hai leader kwbangma tongo. A leader no chwng sinina nangsinai hai se. A bai leader no chwng buya. Khorang kaisa bai no chirikhogwi bono uri rohorna nangna hai se. Buna nangya hai se. Chwng chini Tipra hani leader, kwbangma kaham kaham leader tongo. A leader no hwnkhe borok tamo khlai? Hamya silchinai hai se kaisa na kaisa, kaisa na kaisa salai sinai. Kintu chwng hamya sanani thangya phadi, kahamo phadi. Thansa bahai khe wngnai ba, thansa thansa ni chap kha bwle, tangwi nwng kuruk kha ba? Ha? Tangwi sukurungna lama thang ba? Sukuruk ya hangke khe bo chai maya, bo chamani sijaknai. Motha kurugwi thangkha khe to sam rom sinai ba. Bina khogwi chama manjaknai bele motha kurugya khe atwi bororokno songotono sukurgwi nosto khaio hai se. Abono chwng sirina nangsinai. Bwswkango chwng wansugwi, babiwi chwng romna nangsinai lama. Tini o jaga nungjago tamni bagwi? Chwng je yokya, abono phiyoknani bagwi se chwng tini oro rungwi koklam salaio. Yoknani bagwi, yoknani jotono muchungo. Bahai khe yoknai, abo chwng sina nangsinai hai se. Chwng khogwi chalai liya, hui chalai liya. Kaisa chukyano chwng chukrunai. Kaisa kaisano chwng hamjakmani bisingtwi chwng chubanani nangnai. Nini sak kaisa simi hama bai wngla. Sak hamjakdi tei kaisa sakno bo nwng aswk hamjakna nangnai. Hakhe se nini logi o tongnai. Haya khe nini logi tongya. Aboni bagwi takhuk tei bukhukrok kok sakhe sabaya. Wanama singte tini hopung ai phano kok lai bumano sabaya hai se. Bwswk jora birman manbaikha, o birmani kokno sanai mabswk tong? Kwrwi. O birmani kokno sanai hinkhe o silai tinai rok simi se sai manai tei kebo maya. Tangwi borok bo nukjak le kuchuk hacher hapung twisa kaibwswk mura kaibwswk po mura bwswk ju athar mura bwswk ju por mura bwswk ju aro twi khireng kaibwswk tong borok sai mano. Aboni bagwi chwng hojak wng sidi. Chwng hojak, omoni bisingtwi hojak, chwng khangwi chanani bagwi, kaisa na kaisa thoki chanani bagwi, aborokno chwng jottono baksa khe romnani bagwi chwng tiyar tongdi. Norok joto tiyar tongna bwle? Norok joto ready da? Norok ready da? Ready? Nilar khe ta tongdi, hai se bondo kom manano. Khorang chirigwi soman khe se chwng chiri khorang nangnai, hai khe se bolongni mwswi nokhornai. Bolongni mwswino chigra hai sere sere khe thangkhe mwswino nokhorno ba. Ha, no nokhor. Bolongni mwswino bahai khe rwngna nang, abono sabai mam le. Tabuk wngkha, soitano rwkhlainani khe chwng baksa chiri khogwi, chiri khogya sa poisa ta a soitan tai khalliya. Buchikha? Borok saiman ka hai se. Borok bahai khe saima, chwngno durbolota khainani bagwi. Chwng wngkha paisi tong hwnwi yakarwi srapsa kheno. Chwng tai yakarliya na? Yakar sinai ja chwng? Kubui twi thangnai bwle na? Sikongno khe sikong ma sanai bwle na? Aboni bagwi ready tongni chwng. Ang tei aswk kok kwbang nare glak. Ani okrarok tongo. Okrarok thani norok kok kaham kheno kok khwnawano. Borokni agreement no twiwi borok tamo khe tubukha abo borok sanai. Abo ang saimaya. Tamo khe chwng thansa khe tongnani nangnai. O thansani mari chini tai choliya hai se. Chini discipline, ha lathiri je phwrwngjak phaimani, je chwng Tripura hani bororokno phwrwngwi phaimani, a phwrwngmano chwng pokya, chwng sak sak se yokna nangnai. Sak yokha se tei khoroksano nwng phiyogwi manai. Sak se yokya khe bahai khe nwng tei khoroksano phiyogwi manai ba? Aboni bagwi chwng wansoknani nangsinai takhuk tei bukhukrok.